Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 14 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Arkan State-or Mog bagi Dayor lare hamla, Military Council-or Rohingyar perecani. Raciar hókumotor elan, Defense Minister-e hamottú lari ziyól maribor kucíc. Bangladec Amerikar boithók, Arkan State Bangladecor Rohingya zulum bon goríbor. Thailandor hókumotor faisala, Bormá decóttaré modot gorónor toitta rukíbor. Arkan State Military Council-or toiyari, koum dunuwar bútore naforoti foida óibor kucíc. British UNHCR-or modot, Rohingya refugee-r mamala hól goríbor. Myanmar Military Council-or hawai jaházor hamla, decóttar gór fúrar luksán, PDF-or mukabela. Myanmar Arkan State Buthidaung elakar modde Military Council edde Mog hátiyar dóijje Dayor larar dormiyanor mazé 8000-or uore foijjonto Rohingya begór hálot óigiyoi dé, héndilla Rohingya ókkolor hálot becá-becí hóraf ói aiyé dé híyanor fúañtiyóna internet edde héndilla hotá hoói nofaredde híyanot maa-baf, egana guccí, family, faijja decóitta ókkol hon hoçé giyégoi híyan ehónor thaimor modde aij foijjonto hóbor nofadde híyanot dec-bidecót asé dé Rohingya dai ókkolore duniyair hañsé zanaibólla aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Buthidaung elakar lamba bilor modde yó Mog hátiyar dóijje dé Dai edde militaryr dormiyanor mazé Rohingyar maiyafua ekzon moot óiyena dazonor uore foijjonto Rohingya gáli óiye buli yó Arkan Times-or modde report goijjé. Ehónor thaimor modde Buthidaung cóoror thana cóu ziyán asé Bihar gáñthi hoóde híyanor modde becá-becí larái soledde íbar modde muúmikká Arkanor bútore Buthidaung edde Mongdor elakar modde asé dé Rohingyalla buli tákonor modde muckil edde héndilla Buthidaung soledde larái zoriya muúmikká Rohingya ókkolor fara edde héndilla gór edde muúmikká Rohingya ókkololla cántir torof tákibo dé héndilla dehá nozar buli yó dec-bidecót asé dé Rohingya dai ókkolore yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Raciar President Putin noiya hókumotor zimma loiyóna becá-becí minister ókkol hamottú estafa dilé yó President Putinor fúañti lamba thaim foijjonto Defense Minister hísafe zimma loiyóna ham gorí accíl dé Mister Shoigure Raciar torfóttun hamottú lamai diyóna híba zagar modde Belousovore raká zaibo buli yó President Putinor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Defense Minister Shoiguye thiañ foicá edde héndilla Raciar bútore kanunor hélaf goijjé dé mamala loiyóna ehónor thaimor modde bon gorí rakí muúmikká híbare ziyól mari zaibo buli yó President Putinor torfóttun elan goijjé. President Putin ehónor thaimor modde power-ore gosí loiyóna Ukrainor modde hámla goijjé dé íbar modde Ukrainor cóoror bútottun 4000-or uore foijjonto mojbure fara ókkolottún neeliyóna héndilla atarafor decór modde zagói forer buli yó Ukrainor decóitta ókkol ehónor thaimor modde becá-becí perecan edde Raciar decóitta ókkole yó becá-becí perecani loi mukabela gorá forer. Yián óiye dé Raciar report. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumot edde Amerikar President Joe Biden loiyóna Bormar bútore Arkan State-or modde soledde mamalare cántir torof hól goríbolla edde Rohingyar hálot din bodin Bangladecót de Arkanor bútore hálot hóraf ói aiyé dé mamala híyanore hól gorí zaibolla buli Amerikanor hókumotor Assistant Secretary State Mister Donald Lu de Bangladecór Foreign Minister Doctor Hasan loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna Rohingya hoóde íba Bormar házar bosór age lóti Bormar decóitta óiyona Bormattú mari dóri Bangladecót foóñsai diyé dé héndilla Rohingya ókkolore wafes loi zagói foribó buli hoói Bangladecór torfóttun Bormare aros goríle yó aij foijjonto honó Rohingya ókkolore 7 bosóror bútore loi za no za dé hálot loiyóna Rohingyar hálot ó kemor bútore hóraf ói aiyé dé híyanot Bangladecór hókumote yó becá-becí perecani gorédde híyanor fúañtiyóna Amerika de Bangladecór hókumot loi mili Rohingyar mamalare cántir torof hól gorí Bormar modde wafes dibolla de Arkanor bútore soledde zulumore bon goríbolla kucícot tákibo bóliyo hoiyé. Yián óiye dé US report. Thailand Prime Minister Srettha hókumotor dhái miliyona Bormar bútore soledde laráir zoriya refugee óiye dé héndilla manúic ókkolóre koum dórmo forók nogorí fottí zonoré modot gorí zaibolla Thailandor torfóttun toiyarit loiyé dé mabala yiánoré Bormar atarafor hálot gom notónor zoriya mumikká modot goríbo hoddé híinoré tíya gorái zaibolla bóli NEDA Director Mister Pirametor torfóttun Thailandor hókumotor hañsé dorhás goijjé dé híanor fúañtina Bormar hálotoré mumikká cánti gorí modotoré foóñsaibolla bóli Thailandoré aros goijjé dé híanor fúañtina Thailandor de Myanmaror bordaror saidot din bodin hálot hóraf ói aiyér dé iínor uore yó nozor rakíyena ham gorí zaibolla bóli duní decór militarir háwai jaásor zimmadaror torfóttun razi robbot óiye dé híanor fúañtina mumikká Thailandor torfóttun Bormar bútore soledde mabalaré milamici gorí cántir torof bonai dibolla kucícot tákileyó héndilla kessú hátiyar dóijjere dhaáiye Thailandor arosoré inkar goijjé dé híanor fúañtina héndilla siyasi dhailor ókkole báfiyena Thailandor de Myanmar Military Council loi buttuijja boithókor sáñte mocora gorédde yiánor uore yó fosón nolage bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Myanmar Arakan State or cóor Maungdaw Wetali hóde fara híanor bútore video uggúa Rohingyar cokól zuban loiyóna video uggúa online or zoriya lamai diyóna koum dunuwar Rakhine edde Rohingyar bútore naforoti foida óde héndilla mabala ókkol fara ókkol fura di buli hoi video zubanor modé hoileyó dec bidecót asé dé Rohingya dhai ókkole hosúrban dileyó video ibá hontará hone goijjé aijjó sáf gorí zanit nofarileyó video ibár zoriya koumor bútore becá beci luksán foóñsit fare dé yiánor fúañtina 2017 modé yó Military Council or torfóttun kessú Hindu ókkolóre Rohingyar cokól loiyóna fara fura dile héndilla video ókkol banai duniyar hañsé pec goijjé dé yó accíl. Ehónor thaimor modé Maungdaw de Butidongor modé Military Council or torfóttun Rohingyar gura fuain ókkolóre bola zuri dóriyena dhál hísafe hátiyar dóraiyena estemal gorédde yiánor modé fura koumolla luksán foóñsit fare dé yiánor fúañtina video ibá aijjó hontará goijjé yián sáf gorí yó zanit nofarér buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arakan State or Mok hátiyar dóijjere dhaiyor military chief Than Min Naing or torfóttun fura Arakanoré kobza gorí mumikká noiya kanun bandíballa de 2009 modé 25 zonor uore foijjonto manúic Mok loi miliyóna ei hóde dhai ibáre bandá giyé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. British Prime Minister Rishir hókumotor State Minister Mrs Anne Marie Bangladecór Cox's Bazar Rohingya toitta kemor hálotore saibolla sófor goijjé dé ibár modé IOM or zimmadar Mrs Lewis edde Mr Abdus Sattar edde héndilla UN edde Rohingya dhaidor youth ókkol loi mocora goríyona kemor bútore lagedde Rohingyar modotor uore edde cántir torof wafes aibólla de Bormár modé nizor hók loi wafes zai fare dé héndilla torika loina British UK r hókumotor torfóttun Bangladecór fúañtiyóna modot gorí Rohingya sairor uore tíyai zaibor asé buli yó State Minister torfóttun elan goijjé. Héndilla UNHCR daittor hóttun 10 lakor uore foijjonto Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingyar gura fuaindóre Rohingyalla lagedde zoruri sisor uore modot gorí zaibolla yó bafa sinta goijjé buli yó British edde UNHCR edde IOM or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé UN UK report. Myanmar Military Council edde NUG PDF edde hátiyar dóijjere dhai miliyóna Borma agagura lorai mukabelar modé military side or torfóttun 40 zon hañsé foijjonto military mout óiye buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun elan goijjé. Héndilla becá beci military ókkol zinta dóriyena surrender óiye dé héndilla becá beci asé dé híyanor fúañtiyóna Arakan State Maungdaw side or modé Mok hátiyar dóijjere dhaiyor lorai hamlar zoriya héndilla 150 hañsé foijjonto military fulic ókkol Bangladecót foóñsai buli yó Bangladecór Foreign Minister or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Kayin State or modé KNU de héndilla héndilla KIA edde eino mahamme hoódde dhai íbar loi miliyéna military councilor tinnám teromor gáñthire wafes kobza gorí loi faijjé buliyó KIA r military chifor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyéna. Héndilla becá becí Bormar zaga ókkolor modé military ye hawai jahaz jet plane loi hámla gorónor zoriya fara gór ókkol luksán ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.